Hai babsong hai joto no difor kaham hai lamsuk joto ani YouTube channel hangi babsong nan bagui ang tegi share sapmung TV ka abong belai hamjang ma khawa khobro ul song so abono hingke ani kok boya samya bai kisa supply no bahai ke khana thok dekhana thak na khana thak ya hingke pai di hingke sung tangsha samuni eno just tangsha belai hamjang ma khawa nini bagui no kuluk jagi mamuk thang rutugui no belai hamjang ma khawa nini bagui no kuluk jagi mamuk thang rutugui no bahai ke shasinai no ani khani kono bujina borokha bujiboi nai kamon belai hamjang ma khao nini bagino rojagi mamukta rutugino belai hamjang